Diyos maray na aga po sa inyong mga tugang, maluhod po kita para sa pagpamibi kan oratio emperata. Sa ngaran ka nama, asin kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad, amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang, hulikan sa imong pangataman sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibotan, day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day minasabotan na sinautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibotan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan namamatean mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tiginitan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama, sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namomotan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasuro kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamiibi mo kami. Sa ngaran ka nama, asin kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Sa liwat, Diyos maray na aga po sa indong mga tugang, ngunyan ang enot na Domingo nin Quaresma. Isabay man po niya to sa misang ini ang mga minasunod na intensyon, mga pasasalamat, prayer for Coranyes Krishnan family, sa kahagadan ni Natividad Krishnan, pasasalamat man kan Maniago family, ni Gladys Francisco, ni Leo and Cynthia Ramos, Mr. and Mrs. Nolan Mayor and family, Mr. and Mrs. Diotimo and Lubiano and Jr. and family. Para sa espesyal na kahagadan, prayer for good spiritual, physical health and safety of my family, ni Rosie B. Asupardo Cantara and family. Special man na kahagadan, ni Judy Remelin Lee, Christine Ashley B. Cabalona. Special man na kahagadan ni Lynn Nolasco. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, para kay Froilan ni Rosie B. Asupardo Cantara and family, para kina Lorenzo Josefina Asinchin kan Dumikel family, para kay Eduardo kan Mendoza family, Samuel ni Connie Minya, Beatriz kan Esquivel family, Francisco kan FNS Velasco, RV ni Rosita Milante, para kay Enrique Asin Socorro ni Natividad Krishnan, para kay Hihidio Asin Florentina ni Joy Sarsa and family, para kay Michael ni Nick Echaluche and family, para kay Expedita Asin Tito ni June Sanchez and family, para sa kalag ni Lilian ni George, Jo Marlene, George Jr., Consuelo, Arthur, Jose and Rose, Mary Queen, Mary and Thomas, Petra and Amado, Hermenegildo and Filomena, Enrique and Leonila, Mandor and Insang, Sofia and Ignacio, Richard, Salvador, Popoy, Nedia, Luz, Manuel, Vicente, Marcel, Tessa, Uncle Tom, asin sa gabos na kalag, dulot ni kan Jimenez family. Para kay Jesus kan Medina family, para kay Carmen ni Leo and Cynthia Ramos, para kay Johanna Angela ni Salve Cronico, para kay Edelberto ni Rica Diauna and family,
para sa kalag ni Namonina asin Marcelo asin sa gabos na kalag dulot kan Abion family asin sa kalag ni Erlinda dulot ni Elmer Villarasa. Banwaan ni Diyos, matindog po ang gabos, asin awiton niyato ang awit sa pagpuon. Sangaran ka nama, asin ka naki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya, asin katoninongan, Isu Kristo, kagurang nantan, pagkamot kan Dios, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako untans to mga kasalan, tangani magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang tan Diyos. Mayroon man lugod sa to ang Diyos na makakaman, asin pakapatawadan sa tamang kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibig kita, O Diyos na makakaman, warasan sa mo ang dahuli kay ning taon-taon nagawi. Kan sakramento kan Kwaresma, magtalubo kabi sa pagkasabot kan misteryo ni Kristo, asin makaarog sa mga bunga kay ni sa angay na pagkabuhay. Uli kay sa Kristo kagarang naniyamo sa imong aki, kay ibo mo asin kan Espiritu Santo, nabubuhay asin nagahadi. Sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos, sa gabos ng kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. An kasalan nin tawo, minapuon sa dai pagtiwala sa Dios, asin sa salang paggamit kan katalingkasan. Inaagyat kita kan Kwaresma na atubangon ang sadiritang pagsuway, asin magbalik sa Dios na nagtataonin buhay. Hemateo niyato an enot na babasahon. Pagbasa sa libro kan Henesis. Dangan nagkuanin kabu-kabu hali sa dagaan kagurang ng Diyos. Pinurma niyang tao asin hinangusan sa dungo. Kan hinangusan in buhay asin ang tao naging sarong buhay na linalang. Dangan nagbugtak ang kagurang ng Diyos,
nin sarong tatamnan sa Eden sa parting sirangan, asin duman niya ibinugtak ang tao na sa iyang ginibo. Pinatalubo niya duman ang manlain-lain na kahoy ng magayon paghilingon, asin nagtataonin masiram na bunga. Sa tahaw kan tatamnan, idtuon kahoy na nagtataonin buhay. Saka ang kahoy na nagtataonin pakaaram kan marahay asin kan maraot. Sa gabos na hayop na ginibunin kagurang ng Diyos, an halas an pinakatuso. Hinapot kan halas an babae. Totoo mananggad na tinaraman kamo nin Diyos na daay magkakan kan bunga, kan arinman na nagkahoy sa laog kan tatamnan, nagsimbag an babae. Pwede ming kakanon an bunga kan arinman na kahoy sa laog kan tatamnan. Alagad, tinaraman kami nin Diyos na daay nanggad kami magkakan o magdut-dut kan bunga kan kahoy sa tahaw kan tatamnan. Kung gibuhon mi iyan, magagadan kami. Alagad nagsimbag an halas. Bakong totoo iyan, daay kamo magagadan. Itinaram iyan nin Diyos, huli taaram niya na sa oras na kumakan kamo ka iyan. Makakaarog kamo sa Diyos, asin maaraman na nindo, an marahay asin maraot. Nahiling kan babae na magayon an kahoy, asin garo masiram pagkakanon an bunga. Patin naisip niya na an kahoy makakataonin kadunungan. Kaya kuminoa siya kan bunga dangan kuminakan. Dangan tinawan man niya an sa iyang agum, asin kuminakan man ini. Pagkatapos niyang magkakan, nagkaigwan na sindanin pakasabot, asin naaraman ninda na sinda huba. Kaya nagtahi sindanin mga dahon kan higira, dangan ginibo ninda ining pantahob sa saindang hawak. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Mahira ka o kagurangnan, ta kami nagkasala. Mahera ka o kagurangnan, ta kami nagkasala. Kahiraki ako o Diyos, susog sa danay mong pagkamuot, susog sa dakula mong pagkahirak, paraan sa kong mga kasalan. Hugasi ako kan gabos kong karatan, linigi ako kan sa kong mga kasalan. Mahera ka o kagurangnan, ta kami nagkasala. Huli ta nasasabutan ko ang sa kuyang mga kasumbikalan, danay na nasa atubang ko ang sa kong kasalan. Tumang sa imo mo sana, nagkasala ako. Ginibo ko ang maraot sa atubang mo. Mahera ka o kagurangnan, ta kami nagkasala. Pusong malinig lalangas ako o Diyos. Sarong bago asin maimbod na espiritu, ibugtak mo sa ko. Hari ako pagsikwalan sa atubang mo. Hari paghalia sa ko ang banal mong espiritu. Mahera ka o kagurangnan, ta kami nagkasala. Ligtasan ako o Diyos sa kagadanan, ika na Diyos din sa kuyang kaligtasan. Asin ang sa kong dila mag-aawit kan sa imong katanusan. Kagurangnan, bukahon mo ang sa kuyang uso, asin ang sa kong dila magrurukyaw kan sa imong kaumawan. Mahera ka o kagurangnan, ta kami nagkasala. Ipinagkukumpara ni San Pablo ang pagsuway ni Adan sa nagliligtas na pagkuyog ni Kristo, huli ki Jesus, ang kasalan asin kagadanan na dadaog kan grasya asin buhay, ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, ang kasalan nakalaog sa kinaban sa paaginin sa rong tawo. Asin ang kagadanan, huli kan kasalan niya. Kaya, nakalakop ang kagadanan sa gabos na tawo. Huli ta nagkasala ang gabos. Bago itinao ang katugunan, yauna ang kasalan sa kinaban. Alagad, huli ta mayo ning katugunan, mayo man nin ibinibilang na kasalan. Alagad, naghade ang kagadanan, magpuon ki Adan, sagod
ki Moises. Maski sa mga dainag kasala, ninarog kang kasalan ni Adan. Si Adan, anino kan sarong maabot. Alagad, bakong magkapareho ang duwang ini. Huli, taan regalo nin Diyos, lainin marahay sa kasalan ni Adan. Totoong dakol na tawo ang nagadan, huli sa pagkagadan ni Adan. Alagad, mas mapangyari ang biyaya ni Diyos. Asin ang sa iyang regalo, sa paagi kan biyaya, kan sarong tawo, si Hesu Kristo. Bako man magkapareho ang regalo ni Diyos sa kaanbunga kang kasalan ni Adan. Padusa, naging bunga kan paglapas ni Adan, alagad, maski kadakol na kasalan ang ginibo kan mga tawo, kapatawadan ang naging bunga kang regalo ni Diyos. Totoo, nahuli sa kasalan kan sarong tawo, naghade ang kagadanan. Alagad, huli sa ginibo kan saro man na tawo, si Yesu Kristo, urog na makakamtan kan mga tawo, naging matano sa Dios, sa kanag-ako kan sa iyang nagsusupay na biyaya. Sinda maghahade sa buhay sa paagi ni Yesu Kristo. Kaya, siring nahuli sa kasalan nin sarong tawo, sinilotan ang gabos, dahil man sa matanos na gibo nin sarong tawo, ang gabos kinalda sa kasalan. Dangan, nagkaigwaning bukay. Kun huli sa pagsuhay nin sarong tawo, kadakol kan naging parakasala. Dahil man kan pagkuyog nin sarong tawo, dakol ang magiging matanos sa Dios. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu, Pagbasa kan banal na ebanghelyo, susog kay San Mateo. kamurawayan sa imo kagurangnan. Pagkatapos, dinara sa Jesus kan Espiritu Santo duman sa kalangtadan tanganing pagsugutan kan demonyo. Nagayon siya sa daog nin 40 aldaw, sa 40 banggi, asin nagutom siya. Dinulok siya kan demonyo na nagsabi, "Kuni ka na akin ng Diyos, pagbutan mo na maging tinapay ang mga gapong ini." Alagad nagsimbag sa Jesus, nasusurat, bakong sa tinapay sana nabubuhay ang tao, kundi sa lambang tataramon na minagikan sa ngoso aning Diyos. Dangan dinara sa Jesus kan demonyo sa Jerusalem, ang banal na syudad, asin pinatindog sa atop kan templo, saka sinabihan, "Kuni ka na akin ng Diyos, lumampaw ka, huli, tanasusurat, pagbubutan ng Diyos ang sayang mga anghel, tanganing atamanon ka, sasalon kaninda kan sa indang mga kamot, tatibaan tumama, ang sa imong bitis sa kagapuan." Nagsimbag sa Jesus, nasusurat man, "Dahil mo pagsugutan ang kagurangnan mong Diyos."
Dangan dinara sa Jesus kan demonyo sa sarong kalangkawan, halangkawon na bukid. Ipinatanaw sa iya ang gabos na kahadean sa kinaban, asin sa saindang kamurawayan. Nagsabi ang demonyo, kung iyan gabos itataw ko sa imo, kung lumuhod ka, asin magsambas ako. Sinimbag siya ni Jesus, humali ka, Satanas. Hulita na susurat, sambawon mo ang kagurangnan mong Diyos, asin siya sanan sa imong paglingkudan. Pagkatapos, binayaan sa kan demonyo, dangan nagdatong ang mga anghel asin naglingkod sa iya. Marek na bareta kan kagurangnan. Pagumaw sa imo, Kristo. Good morning. Ngunya na enot na Domingo kang Kwaresma, araw ka nakagaot o gadian na, perang taon na, permiya ang enot na Domingo ng Kwaresma, ang tema manangod sa pagsugot kay Jesus. As in, immediatamente, minalog man sa tuyang isip ang pagsugot man sa lambang saro sa tuya. Ulita pigasabita na sa Jesus naging tao, tanganing maidulot ang sadiri sa paghawas sa tao sa kaurip naning kasalan. Kay riba na ang pagsugot na nagpapailing kaluyan ng tao na matean ni Jesus. Kan nakaging Pasko, bigsabi ta na naging tao si Jesus, ang patunay na nabuhay sa sarong pamilya ni Maria at si Jose, as si naging haki, kaya Santo Niño. Ngunyan, pigasabi ta na urong na naging tao si Jesus, sulitan siya nag-agi kan kaluyahan ng tao. Sinsaro sa mga markan kaluyahan ang pagsugot sa iya. O ang mga desisyon niya, kung minsan nasala, kaya nahuhulog sa kasalan. Ano ang dahilan tang tao nagkakasala? Saro sa mga magayon na pagurupuropan, iyang pagkasala ng tao, ang sa iyang kaluyahan. Ninulit na sabi sa enot na pagbasa, ang tao na lang ng Diyos. Adi sa kabo-kabo, adi sa alpog. And that was our theme, no? Kan Ash Wednesday. Nagali ang tao sa alikabok, mabalik ang girari duman. Ang napot na nagagada ng tao. O natata, kinukutig tang kagadanan duman sa kasalan. Sabi, kung di niya nagkasala si Adan, di niya siya magagadan. Tano tapag tantagak ginadan pa si Adan o kaya iinayaan pang magadan? Tanganing mag-abot si Kristo? Tanganing sabiyon na ang kagadanan hali sa Diyos o ang buhay hali sa Diyos, asin ang kagadanan, bakong hali sa iya, hali sa kasalan, o hali sa demonyo. Mga tugang ilingunta, sabi sa first reading, may dawang klaseng kahoy. There was the tree of life, ng butsabiyon, kung nagsusunod ka sa Diyos, buhay ka. Pero dahil mo pagkaunon, so prutas kay di. Another tree is the tree of knowledge of good and evil. Na pag kinagkaon ka duman, magiging ka daang mas madunong. O sabi ni Satanas, you will be like God, no? So that was the fake news. Itong knowledge of good and evil, ang tao, matatabangan na mag-decide kung na rin ang sala, kung na rin ang tama. Bako na harog ka na sa Diyos, kadunong. No? So,
Ninulita, nagtitintar, nagsusugot, ang sarong sugot is always an exaggeration, no? Bako baga nguya na panahon, o mag-invest ka, araw kay ni ang interest na pigsabing too good to be true. O yan ang exaggeration. Pag-araw kaan, bago manalyan sa Diyos, o halin sa maray na tao. And that is always the saying of Jesus. Kung magsabi kang iyo, sabi kang habo. And anything more or less dyan, hali yan sa evil one. No? So, being consistent si Jesus sa mga pinasabi niya. Ngunyan, pag ko, ang kasalan kang tao, bako man naman sa pagkakan kang bunga of either of the two trees, no? The tree of life and the tree of the knowledge of good and evil. Bako man po, kundi ang kasalan sa daipag sunod. Tapig sabihin bagasinda, dahil ka mo magkakan. Pero, na tukso si Eva, magayon da so kahoy, so garo, so appearance kang bunga, maray nakakanon. So, dahil napigilan ang sadiri niya, no? Nagkuha siya, as in, tinaawan man so lalaki. Dumana po, nagkaigwang kasalan. Pero ang kasalan, baka umandara kang bunga, kundi dara kan sa indang willingness, kan sa indang decision to eat, na pinaglalahad o pinangangalad kan mahal na Diyos. So, ilingon ta po ang nangyari man kay Jesus. Sabi kang demonyo, gibuha itong mga gapo na mga tinapay. Ano sabi ni Jesus? Nasusurat, bako sa nasa tinapay na bubuhay ang tao, kundi sa pag-urop-urop na bot sabihin, pagsunod sa tataramon ng Diyos. So, ang kasalan ni Adan, pig-ando, pig-pakaray ni Jesus. So, dahil pagsunod, si Jesus nagsunod. Kano ang kasalan? Pagtipon ng kayamanan o pagpayaman, no? Taas sabi kang demonyo, itataw ko sa imo ang mga kahadean o ang magpakitang tao ka, magpakitang gilas ka, no? Maglampaw ka sa templo, no? Anyway, saloon ka man kan mga anghel, ay ka man mga sasaktan. Yan baga po, bagaso, ano kang tao, kayabangan, na minsan, ang nagyayabang ka na empty. Mayaman ka mang actualing pigyayabang. So may karibang kautikan, may karibang deception, no? Ang kayabangan kang tunay na yabang, no? So, on the part of Satan, hindi naman na may tatawid. Pero man sa kasing kapangyarihan ni Diyos. Kaya alam ni Jesus, nag-uutik si Satan, no? As in, ang pagsabi niya na daipagtintaran ang kagurangnan ang Diyos, He was speaking to Himself, no? Na siya Diyos, although nahihiling siyang tao, aram ni Satanas na Diyos siya. Kaya, garo pighali ito ni Satanas sa sayang nalay, sa aram ni Satanas sa Lucifer bagas siya, no? Light. Kaya madunong. Pero dahil niya pig-akot, dahil niya pigamit sa dunong niya, na ako niya sa Jesus na Diyos. So that's another characteristic of boasting, no? Paghambog. Kaya mga tugang, ang dahil pag-akot sa dirita, dahil pag-akot sa Diyos na kaibanta sa buhay na ini, takanli na lang ang tao niyaw ng Diyos.
Narata gusto kang Diyos, paliw ng tao. O paliw, gusto kang tao, paliw ng Diyos. Tanganing mabuhay siyang mag-isa, mag-iboy ang gabos na gusto niya. Yun na nga po yung nangyayari. Dahil naman maganahiling ang Diyos. Kaya you can do anything. And yet, sa puso mo, sa konsensya mo, aram mong may Diyos. You're like Satan. Nagaro mga piga-ako mong daing Diyos. But you know, there is Diyos. No? My God. Garo ka man sa Satanas. Pag-una mo si Jesus, bako siyang Diyos. So you pretend. Kaya pigtintaran mo siya. Now, iyo ba nangyayari? Every time we sin, parang sabihin taday, man nga maawain man nga si Diyos, etc. No? Patatawarin man nga ako, pagkumpisal ko, kung araw kayo ng mga rason. Ngayon naman sa nangyay ni Lord, araw kayo ni, pwede nga, Lord, exempted na. So mga araw kaan, we are tempting God, actually. We're doing what Satan did, no? Kaya, sa kadakol na beses, mauti kita, Lord, white lie man sa nangyay ito. Maski pa anong kulay kang lay manggiraray, no? Whether it's green, whether it's blue, whether it's white, everything is lie, no? Kaya dyan po nagsabi na we're doing our own version of things na ang sabi ni Jesus, magtubod sa kagurangnan. Ngayon ko nagigiwa kitang sadiritang version, sadiritang mga pigtutubudan, sisay biglusunod ta. Diyos o sa diri. Kaya, ngani kita may paratugdo, yan ang Santo Papa, yan ang pag-adal, pero dahil ito biglusunod ang pig-adalan ta. No? Kaya ngun yan, sala, nagiging ng tama, tama, nagiging ng sala, lalaki, nagiging ng babae, babae, nagiging ng lalaki. Anong gusto ta? Ano yung biglusunod ta? Si Satan o si Diyos? Kaya po giraray, garong masana kita nasa paraiso, there's the tree, doang klaseng kahoy. Arin ang pigupo do mo. So gusto mong day ka na magadan, o so gusto mong magikang powerful, as in, madunong. Tataw ba kang madunong, powerful? Gusto niya maging powerful actually, no? Ma-invent siya kung ano-ano. Tanganing siya sana. Siya sanang bakalan, siya sanang magyaman, siya sanang powerful. So, kung ikasana, you don't need God. You don't need other people. And that is the picture of hell. Kung gusto mong maging mamundo, duman ka kay Satanas. Even though Satanas is there, he will not give you comfort. Hindi mo yan makikiusap sa iyo. Because to be Satanas is not to love, not to give company. Baka kunwari, tabi-tabi man ang sayo mo, but it's only pretense, no? Lies baga si Prince of Lies baga si Satanas. Anyway, let's go to the third temptation. So, pinahiling kay Kristo sa gabos ng kayamanan. Tanganing itatao, magsamba sana si Jesus kay Satanas. Giraray, sinayumahan ni Jesus, Diyos sana ang sasambahon, dain ng iba. So, ang buhay baga kang tao, buhay ng Diyos. Magpoon kang lalangon siya, niyaon ng Diyos sa iya. Tinauan siya kan mga kaipuan niya, so talino, so kakayahan, so buhay, so pagkamuot. In return, anong tinatao kang tao? Bago pagapigapahaliin niya ang Diyos sa buhay niya? Bago tutuya-tuya niya ang Diyos? Kuday siya pigdadangog? Asin iba pang mga kasala? You do not have to eat the fruit of the tree. Kasi nga, na sa imo, ang kadunungan.
Dahil naman ata itong kadunungan sa pagkakan ni Adan kang prutas. Gabos na tawo, igwana kang kadunungan naan. Kadunungan sa pagsayuma, kadunungan sa pagsagin-sagin. Ibig sabihin, knowledge of evil, no? Sisay ang mabalik ang knowledge of good? Si Jesus. Tang knowledge of good, dara-dara kang pagkuyog, pagsunod. So yan pang nawawara. Actually, every sin is disobedience. Kaya po, kung day kita nagsusunod, kang aki pagkita sa magurang ta, day ka man po nagsusunod kay Kristo, luway-luway kang naghahali sa Diyos, tabo mong magsunod. Nagsusunod kita, pigiling tang Diyos na nakakaaram kang gabos. But if you do not follow, we are saying, I'm better than you. I know more than you. Bako po, araw ka ng angbot sabiyon kaan. Pero ninulit ang tao, maluya. Kabo-kabo man sa nang pigalian niya, nagpipretensya na napakaraya, dunong niya, aram niya ang gabos, etc. Samantalang bako man sa araw kaan, lina lang man sa na siya. O sabi kang iba, sinublian man sa ang buhay, pwedeng hagadon uli. Pero dahil man magapiga agad kang kagurang na, kita man sa nagagadan sa dirita, huli sa kasalanta. Alagad uya si Kristo, sa iyang pagkuyog sa iyang Ama, buot kitang idamay sa pagbalik sa karahayan. Yun na po, yan ang tanong. Gusto tang magsunod kay Kristo, tanganan kita maging makinayog-kuyog, o duman manggiraray kita kay Satanas, kay Eva, kay Adan, nagabos dahil nagsurunod. Sumaliwanag, the decision is whether to follow or not. Kaya ang mga imahen kang sarong tao nagsusunod kay Diyos, sa Diyos, pilgrimage, nagraralakaw. So Diyos ang piso dinda. So cross ni Kristo. Yung kabila naman, tabo magsunod, sulo-sulo ka. Malungkot ka. Papunta ka sa kalungkutan ni Satanas. Papunta ka sa impersonal na relationship. Because you do not respect the other person. Na kung na lang siya kan Diyos, gagalangan mo siya. Hindi mo siya babastusin, hindi mo siya mumurahin, etc., etc. Kaya po, sa pagiligtas sa lambang saro, ano man po ang klase, ano man po ang appearance, hilingon ta pirmi, na siya na lang kan Diyos, na may dignidad, na pwedeng iligtas, dahil sa pagkuyog niya kay Kristo, kung abo niya, nasa sa iya. It's always a matter of decision. Doon pa sana sa paraiso, decision na makakan o dai, masunod o dai. Hanggang ngayon, every time we enter the season of Lent, it's always grace, sin, pagsunod, pagkagadan. So disobedience brings us death. And with Jesus, obedience, which brings us grace, pagpatawad. As in sa pagpatawad, tunay na buhay na daing kasagkuran. Amen. Magtindog na kita sa pagpayag at pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos, amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling, asin na nahihiling. Asin sa rong kagurang na sa Kristo, aking aking Diyos. Ipinangidam kan huli ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, nagadan asin inlinubong,
Humililig sa mga gadan, kaning katulong aldaw na buhay liwat, hali sa mga gadan. Suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan. Hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagoran. Amen. Pamibinin banwaan sa pagpaon niya to kan panahon kang Kwaresma, may pagsarig kitang magdulok sa Ama, na nakakaaram kan sa tong mga pangangaipo, sin magagad kita kan sa iyang tabang, sa pag-andam para sa maninigong pagsilibrar kan Paskwa. Simbag sa lambang kagadan, kagurang nani nanyugan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa asin mga namamayo kan simbahan, magpadagos na magiya sa gabos na tawo na tinaong maglingkod sa indang mga komunidad. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang nani nanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nakakamati nin pagsugot asin mga nagagabatan nin mga kadipisilan nin buhay, magiyahan ni Kristo asin mapakusog na magdanay sa paglaom. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang nani nanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang banal na panahon kan Kwaresma, maging panahonin nagdadanay na halaga sa satong pamuhay-buhay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang nani nanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghihelang asin ang mga naghihingagdan, patin ang mga yaon sa makuring pagsakit, mapano ka nakakara ngang pagkamuot kan Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang nani nanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga kadugo asin mga katuod niya tong gadan, matiwasay na makisumaro sa Diyos no na buhay, sagod pa man, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang nani nanyugan sa mong pamibi. Langit no naman sa imong aki, sinugutan sa iring samo, antabay kami sa oras na kami sinusugutan. Pagkusuga kami sa samong kaluyahan, sintabangi kami manggutob kan sa imong kabutan sa gabos na bagay. Uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia. Magpamibig ka mga tugang, tanganin sa kawasin sa indong atang, mga kamanlugod, kan Diyos amang makakamhan. Ako manlugod kan kagurangnan ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kambilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namimibig kami, gibuha kaming mga bagay, angay, asin maninigong magdolot kining mga atang, nahuli kini. Nagsisilibrar kami kan kapinunan kining ginagalang na panahon kan sakramento.
uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos sa nakakaligtas, danay si minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama. Diyos na makakamanadaing kasagkoran uli ki Kristo sa mong kagurangnan, na sa apat na polong aldaw nag-ayuno ang mga kinabanon, nakakanon, pinapabanal niya ining kaugalian sa paagi nin pag-ayuno, asin paglilikay sa gabos na padagka kan halas kay itong panahon. Natukduan kaming daugon ang kalapaan kan karatan, tanganing sa pagselebrar kan misteryo Pascual, sa banal na pag-urop-urop. Katapos-tapusi, makabalyo kami sa daing sagod na Paskwa. Kaya iba kan kadakol-dakol ng Hiles sin Santos, nag-aawit kami sa imo, kan himno, kan sa imo, kan kamurawayan, daing tapos nagsasabi. Kagurangnan, kadang-kadang banal, boraban ng gabos na kabanalan, kay ini mga atang namimibig kami, pabanalakan ang bon kan sa imong espiritu. Tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo kan sa mong kagurangnan sa Jesucristo, siya na sa rugaring nabuot, pinagpasuliban sa pasyon, nagkuhan ng tinapay, sin pagpasalamat, binaakini, itinaos sa mga disipulos na ansabi, magako kamukabos, sin magkakan kay ni, tainian sa kuyang hawak, na idodolot para sa Indo. Siriman pagkapamanggi sa pag-uayam ang kangkalis, singgiraray na pagpasalamat sa imo, itinaos sa iya mga disipulos na sabi, magako kamukabos sa sin maginom kay ni, tayo niyang kalis kan sa kuyang dugo, kan bagawa sindanay natipan, napapabaloson para sa Indo, sin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipag-ibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubot, kaya kami nagrurumduman sa iyong pagkagadaan, sin pagkabuhay liwat, ang dudulot sa iyong magagurangnan, kaya ning tinapain buhay, asin kalis ng kaligtasan,
Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahirak kami na nag-aarang na kami nagpapakinabang kang hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girundama kagurangnan sa imong simbahan, nakalakop sa bilog ng kinabahan. Tanganing malabos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa, si Leon, sa mong obispo, si Joel, sin kang kabos na klero. Siring man garamdama sa imong pagkaherak sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, orog na mga pinapamibi sa misang ini, asin ang kabos na gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami kabos na mimibig kami tanganing kaiban Santa Maria Virgen na ina kan Dios, ni San Jose sa iyang esposo, Sanudas Tadeo, mga banal na apostoles, singabos na santos, na kaitupan, nakapagayagaya sa imo. Magkani kong maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-umawasin mo kumaraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan. Sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Narugduan kan mga nakakaligtas na tugon, sin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Naman niya mulayaon sa amin, kabanalon man ngaran mo, magtatong man kaharian mo, mangyari ang good mo sa dagang siling sa langit at sa mong kakanon sa oral daw, itaon mo sa muyak-muyak, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Sinare kami pagdara sa sugo. Nagawa kami sa agawa kami sa gabos na maraot, namimibig kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katunidungan. Tanganin kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kaporisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglao, masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na sa Jesu Kristo.
Kristo, kagurang na aning kanya nagsasabi sa mga apostoles, katuninungan ni winawalat ko sa Indo, an sa kong katuninungan, tinatao ko sa Indo. Hare pagilingan sa mga makasalan, kundi ang pagtubod, kan sa imong simbahan. Asin mapagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika nabubuhay nagahari sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tuninungan asin pagkamot ng kagurang nandanay na mapasaindo, Asin sa imong espiritu. patinawan kamo kan tanda ning katuninungan. Peace be. Mga tugang uyan kagurang na Yesu Kristo, sinugutan bilang sarong tao, tayang kita nag-aarog sa iya, makalampas man, makadaog sa gabos na sugot. Siya ang kordero kan Diyos, nagpapara, makasaalan ng kinaban, baladan mga inaapod sa pagpakinabang kaining kordero. Kagurangnan bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagan magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Pangatamanang kita kang hawak ni Kristo sa buhay na daing kasagporan. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
para sa pagpamibi sa Jubileo kan Diocese kan Legazpi. Mamumuto na Ama, minadulo kami sa imo sa pagpasalamat sa ika-75 taon nin sa mong pagiging diocese. Biniyayaan mo kami kaining komunidad nin pagtubod. Tukdoy kami naging mamaging simbahan na sinodal asin gibuha kaming mga saksi kan kaugmahan kang ebanghelyo. Inaantabayan mo kami kaito ngunyan asin sa kodpaman. Pataluboa kami sa pagtubod, pagpadanaya sa paglaom, asin pakusuga sa pagkamuot sa imo asin sa kapwa. Sinusugo mo kami sa padagos na pagmisyon. Palaada ang puso mi na maginsiring sa puso mo, tanganing magi kaming padi, propeta asin hadi para sa banwaan mo. Huli kay Jesucristo kagurangnan niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Pamibi mo kami. San Gregorio Magno, Pamibi mo kami. San Judas Tadeo. Pamibi mo kami. Mamibi kita. Kurang na namimibi kami na kaming nabasog kan langit no na tinapay. Huli kini ang pagtubod pinapakusog, ang paglaom pinapapusog, asin ang pagkamo at pinapaurog. Tanganing makanod kaming magutom sa iya, asin mabuhay kami sa lambang tataramon na minagikan sa imong ngoso. Liki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa mga nagkapirang announcement. Magkakaigo po nin second collection para po ini sa Opus Sancti Petri Asintada Sunday. Ang natipon niya tong kolekta sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 37,754 pesos asin 45 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 3,427 pesos asin 10 centavos. Ang second collection nag-abot man po sa 9,558 pesos asin 90 centavos. Sa Pebrero 22, iyo po ang ikaapat na Domingo ng bulan Asintada Sunday. Siring man ang Katiwala 1008, magkakaigwanin fundraising activity na may tema Sayaw nin Pagrokyaw, Kudal-Kudal sa Veritas sa Abril 11 sa oras na alas 6 sa pagkabanggi. Ang proceeds kan nasabing aktibidad para po sa andurog sa eskwela, outreach program, ang ticket mababakal po sa opisina. Siring man, nagpo na po kan Biyernes ang pag-istasyon sa Cruz. Iniimbitaran po kamo na magsabay sa nasabing aktibidad kada Biyernes pagkatapos kan alas 5:30 sa pagkahapon na misa. Maot mi mapapasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging simana. Mga anonymous na nagtaong 5,000 pesos, 2,000 pesos, duwang 1,000 pesos, apat na 500 pesos, donation through GCash 1,550, Bansuela Family 5,000 pesos, HG and Ian Peña 1,000 pesos, Lawrence Santi 500 pesos. Diyos mabalus po. Tinagda po kita sa oring bendisyon. Ang kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan ka mo kan Diyos na makakaman at sinsay ng mga mahal sa buhay. Sa ngarang ka nama asin aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Dinulutanaan banal na Eucharistia, lakaw kita sa katoninongan, asin pagkamo at pagkuyog kay Kristo. Salamat sa Diyos. Good morning. Good morning, Father.